Сюцай туһунан дальше кэпсиибин. Бүгүн кэпсиэм төрдүскэ, 13-үскэ, 22-искэ, 31-искэ төрөөбүт дьоннор тустарынан өй-санаа чыһылата түөрт диэн революционердар группалара. Ол аата бу дьоннор бу сир үрдүгэр кэлэн бараннар олоҕу уларыта тута сатыыллар, олоххо саҥаны киллэрэ сатыыр дьоннор туох баар буола турартан кинилэр сылайаллар. Ол иһин сатаан системаҕа үлэлээбэт дьоннор системаҕа киирэн үлэлээтэхтэринэ ол системаҕа саҥаны киллэрэ сатыыллар, ону атын дьоннор өйдөөбөттөр. Ол иһин бу күн аайы буолар рутинаттан түргэнник сылайаллар. Ол иһин төһө да хамнастаах үлэҕэ киирдэхтэринэ кинилэр ону быраҕан баран хаалаллар атын сиргэ. Төбөлөрүн иһигэр бесконечно наар саҥа сыал кэлэр и саҥа сыалы эккирэтэннэр кинилэр дальше бараллар. Ол иһин саҥаттан саҥа көһөн иһэллэр. Дьиҥинэн эттэххэ, сүрдээх креативнай өйдөөх дьоннор, бу сахалыы эттэхпинэ аһаҕас эттээх дьоннор ырааҕы көрөллөр, ырааҕы истэллэр, киһи билбэтин уонна ону киһи олоҕор киллэрэ сатыыллар. Сүрдээх ораторскай дьоҕурдаах дьоннор, ол иһин кинилэр саҥардахтарына дьон төбөтүн иһигэр туман үөскүүр. Инньэ гынар дьоннор кинини батыһан барыахтарын сөп. Сүрдээх амарах сүрэхтээх дьоннор. Ол иһин наар кырдьыгы бу олоххо олохтуу сатыыр дьоннор. Чэ, Кылгастык итинник дьоннор тустар.